Mejuah-juah man banta kerina bapa nande, senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, meriah ukur kami. Jumpa ka kita mulihi i bas PJJ GBKP-nta tanggal 24 seh 30 April 2022 enda. Mari dage, ope denga si nengkehken kerna bahan renungenta enda, si pindo lebe gegeh i bas Tuhan Dibata nari ras kita ertoto. Terpuji ras termulialah gelarNdu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga. KiniulinNdu seh kal bagesna ku bas kegeluhen kami pribadi lepas pribadi, jabu tep-tep jabu. Bas paksa enda, Bapa, ajarindu kerina kegeluhen kami anak-anakNdu, gelah reh ngasupna kami ngangkai kerna kebenaren kataNdu, ras nggit kami ndalankenca sue bagi si ngena ateNdu saja. Ngerana Kam dage, o Tuhan, kami enggo sikap megiken kataNdu. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man baNdu. Amin. Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, Epesus 5 ayat 16 seh 20. Mari ras-ras kita memperdiateken kata Dibata enda. Pergunakenlah kesempatan si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Dage ola bodoh, tapi pergermetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu. Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu. Tapi idemi Kesah Dibata min kam, ercakap-cakaplah kam sapih-sapih kam alu make masmur, ende-enden pujin dingen ende-enden pertendin. Endekenlah ende-enden ras masmur man Tuhan alu ukur dem ngataken bujur. Katawari pe katakenlah bujur man Dibata Bapa, subuk kerna kai pe i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Si mbare me kerna bahan renungenta enda. Uga beritanta kerina bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Pengarapen ras toto kami, kita kerinana i bas keadaan sehat-sehat ya. La kurang sada kai pe, erkiteken pasu-pasu Tuhan tetap maler ku bas kegeluhenta pribadi lepas pribadi. Dikune pe kita, banci saja si kurang kal kesehatenna, tetap semangat. E kap kuncina. Hati yang gembira adalah obat. Ras Dibata kepe si masu-masu kam kerinana. Pasti sehat, pasti sembuh, erkiteken perkuah ate Tuhan Dibata saja. E maka bas paksa genduari enda mari dage siperdiateken kerna bahan renungenta enda, i ja Rasul Paulus mempersingeti man perpulungen i Epesus tupung si e segelah nggeluh i bas terang. Uga kin kalak si nggeluh i bas terang? Kai kin palasna kalak si nggeluh i bas terang? Palasna e me kap keleng ate. Enda me kata kuncina, bagi Kristus enggo engkelengi kita, dingen ngendesken kesahNa man gunanta, Ia enggo mempersembahken diriNa jadi persembahan si merim, si ngena ate Dibata, i bas Epesus 5 ayat 2. Gelarna pe kalak si nggeluh i bas terang ari, pasti siidah alu tangkas. Kai si ibukaken i bas terang tangkas kerina. Janah kalak si nggeluh i bas terang, pasti perulihenna e me erbage-bage si mehuli, si bujur, ras si tuhu-tuhu. Enda pe banci kari ioge terdahonnya i bas Epesus 5 ayat 9 ras ayat 13. Janah kalak si nggeluh i bas gelap, sebalikna, labo mehuli ilakokenna. Bagi si terjadi i bas ayat 3 seh 6, lit kalak i jenda ikataken erlua-lua, erlagu la mehuli, ntah pe merangap, lit cakap caram, cakap si langlang, ntah pe cakap si kemali. Kalak si bage kepe la dat bagin i bas Kinirajan Kristus ras Dibata. Terkhusus di ayat 5 ya, mari ras-ras kita perdiateken. Perlu itehndu maka kalak si erlua-lua, kalak si erlagu la mehuli, ntah pe kalak merangap, merangap bali kap ras nembah man berhala. La dat bagin i bas Kinirajan Kristus ras Dibata. E maka daramilah kai si ngena ate Tuhan. Ola nggit ikut i bas perbahanen kalak si gelap, si sia-sia. E maka terkhusus di ayat 16, pergunakenlah kesempatan si lit i bas kam alu mehuli, sebab wari-wari enda la kap mehuli. Bahasa Indonesia ngatakenca nina, "Dan pergunakanlah waktu yang ada, karena hari-hari ini adalah jahat." Bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus, berbicara kerna waktu ya, Tuhan memberikan satu hari waktu itu ada 24 jam. Dan setiap hari waktu itu adalah anugerah yang Tuhan berikan kepada kita. Hadiah yang sangat spesial begitu ya, yang sangat berarti di dalam kehidupan kita. Untuk apa? Untuk kita bisa beraktivitas dengan membuat perencanaan-perencanaan setiap harinya. Ada rasa tanggung jawab kita kepada Tuhan. Karena apa? Tuhan sudah memberikan potensi. Tuhan sudah memberikan talenta di dalam diri kita, dan itu talenta kita bisa jadi tidak sama dengan talenta dari orang lain juga. Potensi kita itu sangat luar biasa untuk kita bisa kembangkan dengan baik. Dan luar biasa juga, ya, Tuhan memberikan waktu kepada kita. Sekali lagi, itu merupakan anugerah di dalam kehidupan kita. Jangan kita sia-siakan. Karena apa? Ketika kita sia-siakan waktu itu, ternyata kehidupan kita itu tidak berarti begitu, ya. Oleh karenanya, marilah kita menghargai waktu supaya kehidupan kita itu berarti. Berarti juga di dalam kehidupan kita ini, artinya kita hidup terarah, teratur, tidak sembarangan begitu, ya. Karena apa? Karena kita benar-benar sangat menghargai waktu di dalam kehidupan kita. Dan tentunya penting sekali, ya, untuk kita memiliki manajemen waktu. Apa itu manajemen waktu? Tentunya, rupanya manajemen waktu, kita perlu mengaturkan waktu dengan baik. Bukan hanya soal mengisi jadwal begitu, ya, tetapi soal mempergunakan waktu yang kita miliki dengan sebaik-baiknya. Seperti doa Musa di Mazmur 90 ayat 12, ya. Dalam bahasa Indonesia mengatakan, "Ajarlah kami menghitung hari-hari kami sedemikian hingga kami beroleh hati yang bijaksana." Kata kuncinya ternyata memiliki hati yang bijaksana. Untuk apa? Untuk mengelola waktu dengan baik. Ada niat yang baik untuk mempergunakan waktu yang ada. Karena waktu adalah anugerah yang Tuhan berikan di dalam kehidupan kita. Di ayat 17 ngatakenca, "Dage ola bodoh, tapi pergeremetkenlah kai si ngena ate Tuhan guna idalankenndu." Bahasa Indonesia ngatakenca, "Sebab itu janganlah kamu bodoh, tetapi usahakanlah supaya kamu mengerti kehendak Tuhan." Bodoh i jenda, labo bodoh erkiteken akademik, ya, tidak tahu apa-apa, entah tidak tahu membaca dan menulis, bukan, bukan seperti itu. Tapi bodoh ertina, erkiteken la idalankenna kai bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Tidak mau tahu untuk menaati Tuhan. Sudah taunya dia, sebenarnya berbuat baik itu baik untuk dilakukan, tapi tidak mau tahu, tidak dia menjalankan karena apa yang menjadi kehendak Tuhan. Maka bagi Kuan-kuanen 1 ayat 7 ngatakenca, guna ndatken pemeteh, si pemenana si la banci la lit i bas kalak, e me mehamat dingen erkemalangen man Tuhan. Kalak lenge la nggit memperdiateken kepentaren dingen la ia nggit erlajar bage. E kap bodoh ertina, la ia nggit erlajar bage. Kita tentuna labo kalak bodoh, bage dage. Tapi tuhu-tuhu kita jadi kalak pentar min. Makeken hikmat Tuhan, guna sieteh apai si mehuli ras apai si la mehuli. Geluh enda memang pilihen bage ia. Jadi memang pergeremetkenlah kai bagi si ngena ate Tuhan guna idalanken kita bage ia. E maka Epesus 5 ayat 18 ngatakenca, "Ola kam mabuk ibahan anggur, sebab si e ncedaken man bandu, tapi idemi Kesah Dibata min kam." Ya, tentuna ngerana kerna anggur, ya, engkai maka ola si inem seh mabuk bage ia. Erkiteken adi si inem inemen keras bagi anggur enda seh mabuk, banci jadi lupa nandangi undang-undang Tuhan. Janah lanai iperdiateken pe kebujuren kalak musil, bagi pedah-pedah nande Raja Lemuel, ya, man anakna. Enda kari banci yogi terdauhen, ya, i bas Kuan-kuanen 31 ayat 4. Labo salah situhuna, me bage dage i bas kita minum anggur e, bagi kita ngelakoken lakon persadan si badia, me bage dage. Tapi la kita seh mabuk, me bage dage. Si saja kuncina bage ia. Janah Rasul Paulus pe ngatakenca, kai nina man si Timotius, gelah ola minem lau saja, tapi kai? Inemlah pe sitik anggur maka sikap beltek, sebab megati Timotius enda sakit bage ia. Enda pe banci kari yogi terdauhen, ya, i bas 1 Timotius 5 ayat 23. Ertina sitik si inem lau anggur e, me bage, ula mbue, si ertina guna kesehatenta, gelah alu bage idemi Kesah Dibata kita. I ja pusuh perukurenta, adi idemi Kesah Dibata, uga pa pe reh jorena. E maka berikutna i bas ayat 19 seh 20, adi enggo idemi Kesah Dibata, pasti kita ercakap-cakap sapih-sapih kita e alu make masmur. Ende-enden pujin, ende-enden pertendin, ras ende-enden masmur man Tuhan, alu ukur dem ngataken bujur. Janah katawari pe kepe, kataken bujur man Tuhan Dibata. Subuk kerna kai pe, i bas gelar Tuhanta Yesus Kristus. Enda pe banci kari yogi terdauhen, ya, i bas Kolose 3 ayat 16 seh 17. Si ertina, Ende-enden pujinta man Tuhan Dibata si erbahanca meriah ukur Dibata. Arah puji-pujinta si dem ngataken bujur man Tuhan, janah teridah arah caranta rukur, ngerana ras perbahanenta, subuk selaku bapa, nande, ras anak-anak. Ras i ja pe kita kerinana ringan, marilah pergunaken kesempaten e alu mehuli i bas manajemen waktunta enda. Erkiteken geluh enda ya, e me kap kesempaten bagi lit syair lagu kurang lebihna bagenda. Hidup ini adalah kesempatan, hidup ini untuk melayani Tuhan. Jangan sia-siakan waktu yang Tuhan beri. Hidup ini hanya sementara. Oh Tuhan, pakailah hidupku selagi aku masih kuat. Bila saatnya nanti ku tak berdaya lagi, hidup ini sudah jadi berkat. Ertina, bapa nande senina ras turang i bas kekelengen Tuhanta Yesus Kristus. Selagi kita masih kuat, masih muda apalagi, marilah terus berkarya, berjuang untuk yang terbaik, ras tetap nginget, pergunakan kesempaten alu mehuli bagi si ngena ate Tuhan Dibata. Dibata si masu-masu kita kerinana, mari dage ras kita ertoto. Bujur melala ikataken kami man bandu, Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, kerna kebenaren katandu enggo ibegiken kami. Ajari kami, Tuhan, anak-anakndu, gelah ngasup kami mempergunaken kesempaten alu mehuli i bas waktu si iberekenndu ku bas kegeluhen kami. Bage ka pe ise pe kami si megiken katandu enda, ipegegehi Tuhan kiniteken kami, nggit kami guna ndalanken katandu bagi si ngena atendu saja. Tetap Tuhan, bahanndu kami sehat-sehat ras mejuah-juah i bas perkuah atendu saja. I bas gelar Tuhan Yesus Kristus kami enggo ertoto man bandu. Amin. Bujur melala.